Bonjour tout le monde، واليوم رانا مع le nouveau restaurant et le seul تاع الشيف اسد اللي جاي في ال rond-point تاع ميلينيوم en face التكنو، اللي معروف بال show تاعه والعرض اللي يديره وهو يقدم في اللحم تاعه المشوي المدفون والاكلات الشرقيه. Franchement, c'est le meilleur pour moi, numéro 1 à Oran. علاه؟ Parce que la quantité, la qualité، البنه العالميه et surtout le service qui est excellent, l'accueil chaleureux. واكدوا لي على l'endroit اللي داروه بزاف بزاف شباب، on dirait راكم جمعين في un restaurant en Turquie. Alors نبداو بشوربه العدس تاعها اللي بزاف بزاف بنينه، ثقيله، معطره bien، المشكل تاع المقبلات و surtout الكبه والسمبوسه والبوريك تاعها vraiment extraordinaire. يعطيهم الصحه، c'est la qualité. Alors pour اللحم المدفون اللي طايب في الملح على الطريقه التركيه، vraiment et sincèrement, j'ai jamais goûté aussi fondant que هذا تاع الشيف اسد. هو pour deux personnes يوكل حتى 4 personnes، والطنجيه اللي c'était archi bon, je vous le recommande à 1000% vraiment l'équipe, et merci, à la prochaine.